Bonswar, mersi de nou retrouve pou Nou Lar, Nou Lamizik. Se swar, plato spesial, invite spesial, se enn gran oner pou nou dan Nou Lar, Nou Lamizik pou akeyir enn moniman de lamizik morisienn. So nom tre, tre koni, li kontribie boukou dan levolision de lamizik lokal. Se swar, nou avek Marie-José Piti. Marie-José, bonswar. Bonswar. Mersi d'invit mwa azordi. E se enn gran plezir pou mwa det la. Le plezir est pou nou dan Nou Lar, Nou Lamizik. E Marie-José Clancy n'est pas seule, li an konpagni de Jean-Mé Sandian. Jean-Mé, bonswar. Bonswar, mersi boukou pou linvitasion. Mersi a Lexpress.mu, parski sa fer nou enn plezir pou et avek zot se swar. Le plezir est pou nou. Nou Lar, Nou Lamizik lanse pou nou zwenn bann artis, pou koz enn tipe lor evolision lamizik, me pa ke, nou anvi koz osi avek bann dimoun ki kontribie fer nou lamizik vinn seki li ete zordi, notaman Marie-José Clancy, pou nou enn gran oner pou akeyir ou dan nou plato. Pou la premie fwa, Lexpress? Oui, pour la première fois. Bizar, non? Oui, bizar. Mais bon. L'Express, j'ai contribué avant. L'ancien Express qui était à côté de l'Immaculée. Oui. Mais là, mo fer mon premier pas aujourd'hui ici. E dan Nou Lar, Nou Lamizik. Un grand plaisir. Plezir pou nou, Marie-José Clancy, kan nou invit nou bann artis, nou kontan koumans depi le komansman, kouma nou dir. Nou konn nou karyer, tre gran karyer. Nou ti anvi revinn enn tipe an aryer. A ou bann debi, kan nou get ou sante, mem enerzi, mem intansite, bann mesaz ki ou pase, le debi, kouma sa ete? Ki bann artis ti inspir ou o tou debi? C'était très dur au tout début, mais mo ti aksepte li parski se Roger ki ti kontan le sega, li ti koumans sega. E alor, li ti le fer enn duo. Depi o debi, li ti le kontribie, li ti le fer enn duo. E la, li ti dan enn lorkes ki ti apel Colomba. Oui. Et il y avait monsieur Mérivière qui était là. Donc, sa fille était animatrice à la MBC, née Larivière. Oui. E la, li dir avek Roger, be, mo ti a fer enn duo, fer to pa fer enn duo ek to 35, ti apel 35 lontan, non? Me mwa, mo ti tre timid. Me Roger inn reisi travay sa timidite la, inn fer mwa vinn sir senn e ki mo'nn gard lasenn ziska zordi. E lasenn, se mo berso. Permet mwa demann ou, sete ki lane sa, kan ti fer sa debi la? An 56, 57. E ti ena kaset lerla, non, sa bann letan la? Wi. E kan ti ena bann ti disk, gro disk 33 tour. Wi. E ti ena bann ti disk osi. Mo'nn fer gro disk 33 tour avek le group Kassav ki ti akonpagn nou. E ou rapel ki premie sante ou ti sante? Mo premie sante, sete Vals Kreol, avek Roger. Kouma sa ete sa premie experyans? Parski la, zordi, ou fer plizier lasenn, ou fer tourne osi. Me sa premie experyans la, kouma ti ete? Me sete dir, parski deza mo fami pa ti kontan mo sant sega. Kifer? Pou zot ti tiolo. Wi. Non, wi, mo pa soz zot akoz sa, parski sete dan lepok. Mo ti pe lekol, kouma mo zet mwa dan sega, fode mo gagn enn bon travay, fode mo gagn enn bonn sitiasion, e kouma mo al zet mwa dan sega? Me mwa, mo ti pe kontan Roger, kone kan ena lamour, ou swiv tou, ou pa kone kot ou pe ale, me ou swiv. E mo'nn swiv Roger. Mo pou dir, mo pa'nn ekout seki mo fami inn dir mwa. E mo lekol, e mo'nn swiv Roger dan sega, e mo pa sagrin zordi, e mo ti dir avek mo bann fami ki enn zour mo pou fer zot fier de mwa. E j'ai réussi à le faire. E zordi, pa zis fami, mem antie pei, antie lemond, tou dimoun ki konn lamizik fier de ou. Sa, ou depas sa gol ki ou ti set la, la. Wi, mo'nn depas sa, e mo'nn reisi, mo'nn konn gard sa lasenn la, kouma mo berso, kouma dir, enn dimoun al dan karo kann, li al koup kann, li pa mank so laserp. Enn dimoun dan biro, li pa mank so plim devan li. E mwa, sete mo mikro ki devan mwa. E pou mwa, mo tre fier seki mo'nn fer. Enn kestion, ou panse si, zordi kan nou trouv ou sante, nou kone talan la, li dan ou, se ine, ou viv li. Ou panse si pa ti ena kontribision de Roger ki ti ris ouver lasenn, ou panse pa omwin enn moman ou ti pou al eseye omwin sante? Mo krwar pa. Non? Non. A se pwin latimidite ti... Wi, latimidite, pou mwa, sete d'être infirmière. Mo krwar pa. Me mo pou dir enn mantor ki'nn amenn mwa, ki'nn pran mwa ti baba, mo pou dir, inn bers mwa e inn amenn mwa ver lavenir. E mwa, mo pa pou zame bliye. To fer enn album osi. Ah wi. Sa kouma sete? Premie album sorti. Premie album, telman ena. Premie album, sete an 58. E apre, li vini, nou gagn lindepandans. Wi. La, nou al fer bann tourne. Nou gagn sans zwenn group Kassav. Wi. E ki Jacob inn ed nou boukou. Nou arive, nou al an Frans. Jacob ed nou pou studio, li ed nou pou tou. Jacob Desvarieux, mo dir ki se enn dimoun ki kontribie pou nou arive. Li ti le, kouma dir, kan Kassav lanse, nou osi nou lans sega isi. Me sa n'a pas été le cas. Nou pran letan, parski zot ena enn lot fason de voir, nou pran letan. Me nou arive, mwa ek Roger, peti a peti, nou ariv sega, nou arive, nou monte, e nou gard sa lasenn la toultan. Nou fer lavenir de nos enfants avek sa. Ledikasion e linstriksion de nos enfants avek le sega. Ou koz tourne, ki bann premie pei ki ou'nn fer, hein? Mo premie pei mo fer apre lindepandans, nou ti al fer, kouma sa apel? Nou al dan dezot pei pou nou fer nou soz, nou pei. Konn nou pei, konn kiltir ki ena isi la. Konn kiltir ki ena isi. Parce que la culture, c'est grand. Il y a pas que le séga, il y a le livre, il y a le peintre, il y a tout. Me nou osi, gouvernman ti le nou montre nou kiltir ki nou ena. E la, nou ti al Lenn. Nou ti al Lenn, nou ti al fer premie Trade Fair of Asia. E pou nou, sete enn gran lexperyans. E lerla nou retourne, nou al Dijon. Premie fwar de Dijon, le 20, ti dan enn bon kartie. E nou retourne, nou kontinie. E sa inn mark mwa boukou. E tou pei ki mo'nn fer, avek Lofis di Tourism, mo'nn konn boukou pei, mo'nn al reprezant, nou'nn al reprezant toultan, mo ena enn move defo dir je. E toultan Roger pa ti kontan. Kouma nou travay a de, nou'nn al fer konn nou pei, promouvwar nou pei. E nou retourne, pratikman nou'nn fer tou linaugurasion de zotel isi. Les anciens, comme le Morne, le Méridien, le Saint-Géran, le Merville, pa ti ena boukou, la Pirogue. Me nou'nn amenn sa profesionelman. Lerla nou koumans gagn tourism isi, e la nou ti amenn li profesionelman, e mo krwar ki tou bann Morisien ki konn nou dan lotel, zot kone ki nou'nn donn zot profesionelman, e mo krwar ziska mintnan zot ankor koz li, e mo gard enn bon souvenir de zot. Boukou artis, kan mo koz Marie-José avek zot, zot gard sa limaz de respe, dimoun ki'nn ansegn zot boukou zafer. Zot kone ki ena bann moman ki li pa fasil. Wi. Kot pe bizin aprann, fer latet dir, me apre kan asize reflesi, e wi, me li ti ena rezon. Zot gard sa limaz de sazes, lansegnman, ou dan sa kiltir sega o tou debi la. Nou kone zordi li'nn evolie. Wi. Me mo'nn koz avek enn artis resaman, li dir nou le sega avan sete pa ke le chan, me ena osi sa bann linz ki bann dansez mete la. Wi. Ena osi sa lenerzi ki degaze lor lasenn la. Wi. Ou kouma ti ete sa letan la? Me pou nou, nou ti met zip, nou ti met enn ti zip, me se nou ki'nn amenn levolision de long zip. Et je dirais merci à monsieur et madame Dallet du Touest Rock d'antan, wi, ki enn fwa zot dir nou, Roger, Marie-José, mo ti a kontan zot met long zip. E zot mem ti aste tisi tou, zot mem ti fer koud. E depi sa, tou inn swiv apre. Wi. E mo ti trouv sa zoli. E mo pou redir ankor enn fwa, mersi madam Dallet, e mersi misie, le défunt misie Dallet. Marie-José, gran karyer, ou kapav zis rapel nou bann internot konbien lane karyer ou'nn arive la? 65 ans. 65 an karyer. De carrière, e dan sa avec des hauts et des bas. Des hauts et des bas. La, ou finn amenn mwa lor mo prosin kestion tou la. 65 an karyer la, ki meyer moman ki ou retenir ladan? Enn parmi bann meyer moman ki ou retenir? Meyer moman, se kan mo'nn kit Moris, mo al reprezant Moris, mo al reprezant mo pei. Kan inn gagn lindepandans, mo al reprezant mo kiltir. Moi, c'est le meilleur moment. Il y a beaucoup de meilleurs moments. Wi. Mais moi, c'est le meilleur moment ki mo'nn kit mo pei natal. Nou pe ale, nou pe al reprezant nou pei avek nou kiltir sega. Sa, c'était le meilleur moment. Nou dir li ou mem, des hauts et des bas. Wi. Demann nou. pir moman ki ena dan ou karyer? Le pir moman ki ena dan mo karyer, se kan ou gagn bann kou ba avek dimoun, avek petet artis mem, on ne sait pas. Wi, sa, li ena sa. Sa, li ena sa, hein. Me apar sa, non. Apar sa, nou karyer, kouma nou mars a de, mari e fam, e ki vedir nou konpran nou. E mwa, mo ti ena enn tas pli difisil, parski mo ti ena enn tas mer de fami, et maman. Mo ti ena enn tas la femme artiste. Et le plus dur, c'était de travailler avec mon mari. La, ou pous mwa demann ou kifer. Kifer? Ou kone ki li ti enn boug tre, tre metikile dan seki li fer. Mo pa ti ena drwa a enn fot. Li ti la toultan pou amenn mwa ver le profesionalism. Mem so, se li ki ekrir, hein, parski li konn mwa, li konn mo santiman, li konn tou an mwa, parski mo ti ena 13 an, li ti ena 15 an, ki vedir li konn mwa net. E kan li ekrir enn sega pou mwa, li kone ki li pe dir, e li sir ki letan mo pe sant sa, mo kone ki mo pe dir mwa osi. Li ti kontan ki kan mo sante, mo dir enn zafer avek gou. Se pa sante pou sante. Wi. Le text, deza, mo bizin travay mo lavwa, mo bizin travay mo fason. E pou li, sete tre, tre, tre inportan. E lerla mem ki mo dir ou, difisil pou travay ek ou mari, parski si ou pe anrezistre, ou nek lev ou lizie, ou get li lot kote, ou fini per. Wi, parski li, vi ki li konn ou tre bien, li kone kan ou pa pe al dan ou top nivo, li kone li. Wi, li kone. Kapav pous ou net la. Wi, wi. E mo'nn aksepte li. Mem plere apre, mo'nn aksepte li. E mo pou redir li ankor enn fwa mersi. Ormi lamour, avoir enn karyer kouma ou ena, avek otan de sikse, quel est le secret? Mo dir la, apar lamour. Ah, wi. Le sekre, se, kone mwa enn dimoun, petet, mo pa tro kontan dir sa mo la, me le respe pou mwa, se tre, tre inportan. Seki ekrir le respe dan le diksioner, mo felisit li. Et pour moi, le respect, c'est beaucoup. J'ai le respect de la famille, le respect de mes enfants et le respect du média qui sont devant moi. Touletan, mo dir, enn sourir pou mo bann dimoun ki devan mwa, zame sa inn tie personn. Mo donn zot enn sourir, mo anbras zot enn kou, ki nouvel Marie-José, bonjour Marie-José. Mo pa konn zot, mais je le dis avec un sourire et ça vient du cœur. Prosenn kestion. To fini gagn mwa lor emosion la. Ou'nn kotoy boukou zenn artis. Wi. Boukou zenn artis. Mo trouve resaman, finn ena Big Francky, finn ena Warren Permal. Wi. Dan sa zenerasion aktiel la, la. Wi. Ki artis ou pe trouve pe amenn sa sega la, sa laflam la, la? Li ena plizier osi. Et il y a plusieurs. Il y a plusieurs, ils sont bons. Kelke-zin ki ou ekoute ou mem. Wi. Mo pou dir ki bann artis morisien, zot bon an lamizik. Wi. E zot fer, zot amenn sa zafer la extra. Mwa mem aster, mo dir zot, kan mo pou sante, mo dir zot, "E, amenn lor beat, seki zot fer aster, hein? Bliye seki pou mwa." Ou konpran? Il y a beaucoup, me seki mo demann zot, seki mo demande, se ed pou les artistes, pou zot avanse. Parski se tre dir. Nou, nou pa ti trouv sa dir avan, parski nou pa ti bizin bann studio pou al repete, pou al tou sa. Nou ti anrezistre dan laboutik, lor enn bal diri, nou ti anrezistre. Mo dir ou, Bal Rann Zariko, nou anrezistre sa chez Corner a Roche Bois. Lor enn bal diri, bann bal diri, me bann bal diri, ou pa gagn son. Nou anrezistre sa lor zot. Nou pa ti ena pis, nou pa ti ena nanye. Me aster zot ena tou. Me enn kote mo sagrin kan mo get mo bann artis, parski zot mank boukou, zot pa gagn ed. Wi. Zot le arive. Me seki mo demande, se de les aider, zot donn zot lavwa, zot donn zot kouraz, zot donn mem zot lide, parski zot expoz zot, zot dir enn zafer. Mwa, mo'nn sant lamour, ena ki sant lor lapolitik, ena ki sant lor zanfan. Me tou sa, se enn ar. Ou pou dir mwa, sant sa bann kalite sante la, mo pa pou kapav donn zot seki zot oule. Me se enn ar, seki zot fer. Mo respe tou, mwa. Me enn all-rounder, mo pou enn 10 franse, enn 10 angle, me enn bon size ki ena enn bon, kouma pou dir sa? Zot konn exprim zot, enn sante franse, mo pou kontan enn bon sante franse ki exprim li bien. Li parey kouma sega. Sega osi, ki ve dir nou kapav, ena enn zistwar ki nou rakonte. Se enn ar. Nou pa kapav vini, ale, vini, seki mo pou demande, mwa, se explik zot, rakonte vouzot. Ki zot ena enn zistwar ki zot pe rakont enn dimoun, zot pa kapav rakont li koumsa, nou sant sega, nou rakont li. Me rakont li depi komansman, nou pa dir nou al dan bis aster, apre sa nou dir, mo pa kone kot zwazo la inn ale. Zwazo, pa ti ena zwazo dan text la. Nou ti pe rakont enn zistwar. Me nou kontign li. Apre nou fini zistwar la. E seki mo'nn gagn labitid, e seki Roger inn gagn labitid fer li. E mo'nn gagn sa labitid la. E mo dir bann zenn, kontigne, pa dekouraze. Esey pa tom dan ladrog, esey pa tom dan lalkol. Fer zot lar monte. E mo redir zot ankor enn fwa. Nou'nn viv enn fami avek sa, vouzot. E dignman, mo ti a kontan ki, mem mo pa la enn zour, mo bann zanfan a trouv zot kot zot inn arive. E zot ena lar la. Il a été question justement de Roger Clancy, de la relation. Ena enn konser ki pe vini prosennman, enn tribute to Roger Clancy. Avan nou koz sa konser la avek Misie Jean-Mé, sorry, mo dir misie la, avek Jean-Mé ki la, la relasion ki ou ti ena avek Roger Clancy, si ou bizin definir li, kouma li ti ete? Nou relasion ti enn lot parski mari fam, nou ena bann zafer bonbarde, nou ena bann zafer kot nou bien. E sel zafer ki nou respekte kan nou gagn lager lakaz ou ninport kwa, sur scène, on n'avait pas le droit de le faire. Parski enn dimoun vinn devan nou dan lasenn, mem ou, mem Misie Sandian, li'nn gagn enn semenn ou'nn pas mal dan ou travay, arive samdi, ou dir, "Ayo, Marie-Josée, Roger pas lapirog, les mwa al detann mwa." Ou pa pe vinn pou amize ou, zis pou vinn get nou, pou detann ou, ou rantre. Li parey, enn koup parey, li vinn get nou pou sa. E nou, nou pa gagn drwa, lor sa lasenn la, transmet tou sa. Ki ve dir pou nou, li dir, parski nou pe pran seki pou ou, la, nou pe amenn ek nou. E nou pe donn nou seki pou ou, e nou, nou bizin pran tou sa lor nou. Ki ve dir nou bizin donn ou sourir, nou bizin donn ou tou. Ki ou ale, ou fini bliye seki ou'nn pase lasemenn dernier. E mo ti anvi dir osi, mo ti fer mo 60 an karyer an Frans. Wi. E donk, Warren, Warren Permal. Warren Permal, se enn zenn, nou ti amenn li ek nou, ti ena Nancy osi. Wi. E nou'nn fer nou 50 an karyer, donk organize par Gérard Louis. Nou'nn fer nou 57 an karyer, donk organize par Gérard Louis. E se bann moman ki'nn mark nou. E ki la, nou ti a kontan ki 65 an karyer mark li plis, parski zot pa sir regagn mwa ankor lor, an mem parey, an mem sitiasion. E le 65 an karyer, li pou mark nou. Mo dir mersi Jean-Mé, parski la, mo krwar mo dernie, mo pa pou aret sante, mo pa dir mo bann fan ki mo aret sante, non. Zot inn bien donn nou, zot inn bien fer pou nou, zot inn bien vinn aplodi nou. E mwa, Roger inn ale, li pa'nn gagn lasans pou vinn dir zot mersi. E la, mwa, mo vini avek mo zanfan, mo vini pou mo dir zot, mo remersie zot seki zot inn fer pou nou. Aster se nou, mo dir zot mersi. Seki zot inn vini, zot inn pey zot ti kas depi konser ti 1 roupi ziska get konser konbien inn arive. Mo dir zot mersi, e si zot kapav, mo atann zot le 26 pou remersie zot sa a viv vwa ansam. E mo dir zot ankor enn fwa mersi e mo atann zot pou le 26 out e ki zot kolabor avek nou. E pou mwa, se enn gran evennman, parski mo pa sir regagn zot ankor. Zot a trouv mwa sante, me pa pou parey. Nou pe koz le 26, petet la, nou tourn mwa ver Jean-Mé. Jean-Mé, nou kapav gagn enpe plis detay lor sa moman ki Marie-Josée pe partaz avek nou la. Alor, le 26, normalman, se le konser o J&J, a partir de 19h30. Wi. E la, kot nou pou ena bann artis, sirtou, li pou enn mix, Marie-Josée ek bann zenn artis, wi, kouma li dir, e sa pou enn moman tre for, parski bann zenn artis la pou repran bann sante de Roger e de Marie-Josée. Alor, vwala enn tipe sa. E sa osi pou permet osi, kouma Marie-Josée dir, se vinn dir mersi. Wi. Se bon de dir mersi. Ok? Dir mersi a lapopilasion, dir mersi a tou sa bann dimoun ki'nn siport li, ki'nn aport li la. Taler la, li fek dir misie e madam Dale, ena plizier personn ki ed zot dan zot karyer, ki'nn aport zot kot zot ete zordi. Alor, le 26, kouma mo dir, a partir de 19h30, o J&J. Alor, nou pou ena bann artis kouma Mister Love, Big Frankie, Big Frankie, Warren Permal, Yann Slay de Nos Ancêtres, Caroline Jordan, Jasmine Toulouse, Jean-Marc Changon, e osi, mo krwar se inpe tou bann artis ki nou ena, wi, sa. E sirtou lorkes. Lorkes, lorkes, zisteman, mo vinn lor la. Lorkes, normalman, se lorkes Anonim ki pou akonpagn, cerise sur le gâteau, se Anonim ki pou akonpagn, Tout le concert, ce sera tout le concert sera en live. Et alors, sera joué par Anonim. Alors, si mo marke, oui, il y a Clarel Orbel. Oui. Ok. Juste, tu as dit ? Hein ? Juste. Oui, Jason Le Juste. Et aussi Mélanie Pérez. Mélanie Pérez. E nou gard enn ti sirpriz, dan 2 semenn, nou pou relev enn bann artis sirpriz ki pou la pou le konser. Pa krwar sirpriz zis pou ou, hein, pou mwa osi. Aster mo tann sa la. Ouais. Marie-Josée osi pa kone kisa bann artis sirpriz ki pou la, pou sir senn, pou se konser. E sirtou, le but de se konser osi, ki inportan, ki nou dir mersi a Marie-Josée, parski li'nn dir osi enn tipe, 65 an de karyer, me li le aport so kontribision pou bann lezot dimoun, pou bann zenn. Setadir, tout le profit du concert va servir pou donn enn ti dezene ek enn repa pou bann zanfan ki gagn difikilte pou al lekol, pou gagn peti dezene ek enn repa. Voilà le but de ce concert, voilà sa kontribision de 65 an de karyer. Pou mwa, se tris kan je vois. Alor, mo donn mo kontribision dan sa kontex. E petet pou bann dimoun ki pe anvi kone le tiket, et cetera, kouma pou fer, konbien ete, kouma pou pase? Alor, normalman, le tiket, se an vant an lign sur Ticketbox. Wi. E answit, nou ena le magazin Aldo, Bagatelle, Beau Vallon, Cœur de Ville, Grand Baie. Answit, chez Estetica, King Louis Square a Port-Louis, e Sabrina Beauty Parlour a Bambous. E zot kapav rant lor nou paz e Pran Kont Moris, parski le proze ki nou pe fer pou sa repa la, sa apel Pran Kont Moris, zot kapav kontakte nou. Zot finn gagn tou detay lor sa konser la. Donk, pena okenn rezon dir nou pa'nn kapav ale, zot inn kone kot pe fer, tiket kot pe vande, line-up, e ena osi sirpriz osi, kouma nou dir. E enn ti zafer osi ki mo ti anvi dir zordi, se ki nou pou ena enn kado ki Marie-Josée pe fer bann piblik morisien. Setadir, a partir du 29, bann ki pa pou kapav vinn konser, zot pou kapav retrouv li a Bagatelle, samdi 29, de 17 heures jusqu'à 19 heures, kot magazin City Sport. Le samdi 5 a Grand Baie, Cœur de Ville, e samdi 12 out a Beau Vallon Shopping Mall. Savedir, bann ki pa pe kapav vinn konser, pou kapav zwenn Marie-Josée, li pou la, li pou fer bann selfie, li pou fer bann dedikas, e zot pou kapav zwenn li. Excelant manier de dir mersi, o final. Wi, excelant, parski nou pa kapav al partou dan Lil Moris, me se enn, pou mwa, mo pena mo pou sa. Mo pena mo pou seki zot pe fer pou mwa. Wi. E mo tousel, mo pa ti pou kapav fer li. Alor, mo remersie Jean-May ki la, e ki donn nou sa lokazion la, donn mwa sa lokazion la, pou mo kapav fer li pou mo pep Moris, sirtou. Parski mo gagn bann zenn mintnan devan mwa ki zot konn mwa, zot konn mo sante, se par zot granmer, zot granper, zot mama, zot papa, pou dir mwa, ou sante, mo papa zwe sa tou le dimans, ou video. Me pou mwa, mo fier, mo kontan. E mo dir bann zenn la osi, pran kont zot lavenir. Tre bo mesaz, Marie-José. Ena enn ti, nou kontan fer enn ti zafer isi dan nou lamizik, kan enn artis inn vini. Avan li ale, nou kontan demann li enn ti akapela, 30 segonn, enn sante. Wi. Si li kapav fer enn ti akapela pou lepiblik ki pe get nou. Mo demann ou, li pare? Mwa, wi. Mo enn tipe malad, me mo pou fer zot plezir. Parski mo kone toultan zot demann mwa sa. Alor, mo pou fer mem zafer. Apre 3 an, 3 mwa, mo mari sorti pioner retourne. Apre 3 an, 3 mwa, sipoze kreol li pa konn koze. Ler li rant dan bazar, li trouv krab, li dir, "Hey, look at crab." Lafada krab la mord li, pou li kriye, "Ayo krab, bez mo ledwa." Repran mo mari angle, repran mo mari angle, anvoy li Vietnam angle, zot a fer sosison ar li. Repran mo mari angle, repran mo mari angle, traka ki li pe fou mwa angle, mo pa pou kapav tini. Mo donn zot sa an kado, exkiz mo lavwa, me mo krwar angle inn pran sa enn kou la, mo bann kamarad, mo kone pa pou retourn li. Mo dir zot mersi. GNG, pa bliye pran zot tiket avan tro tar, me kouma Jean-Mé finn dir, bann ki pa pou kapav osi, zot pou kapav zwenn Marie-José pou bann ti selfie. Mersi boukou, Marie-José, pou aksepte nou linvitasion, vinn donn nou lamizik. Oui, mais merci aussi de nous avoir invités. Ou pou revini tou. Oui, mo pou revini tou. Ou revini. Tan ki tou mwa kapav marse, mem marmay a pous mwa lor bann fotey roulan, mo pou vini. Non, nou ena telman ankor. Me la, se plezir ki zot fer mwa, se mo 65 an karyer, mo reisi remersie mo piblik. E mo redir zot ankor enn fwa, pa krwar mo aret sante, me mo remersiman de ma part, de notre part, pou remersie zot. Mo atann zot an bon nonb. Mersi boukou, Marie-José. Mersi boukou, Jean-Marc. Mersi boukou, se bon. E nou swet zot kouraz pou le konser. Mersi. E zoli line-up osi pou se konser. Nou sir ki li pou enn sikse. E mersi boukou ankor enn fwa, zot inn aksepte nou linvitasion. Donn nou lar, nou lamizik se swar. Sete Nou Lar Nou Lamizik avek Marie-José Clancy e Mister Jean-Mé. Pou rann sa emision la posib, mo dir mersi a Abel Pell, Patrice Lajoie e tou dimoun ki'nn kontribie pou fer sa emision la vinn enn sikse. Mersi zot finn swiv nou dan Nou Lar Nou Lamizik. Reste konekte sur la page de l'Express Maurice pour plus d'épisodes de Nou Lar Nou Lamizik. Bonne soirée.